Vise-Primeiru-Ministru hateten Tribunál Permanente Arbitrajen importante tebes ba setór privadu sira. Governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, ho Ministru Justisa, juís, prokuradór, entidades no setór privadu sira, kuarta ne'e, realiza semináriu hodi ko'alia kona-ba Tribunál Permanente Arbitrajen. Vise-Primeiru-Ministru hateten, semináriu ne'e importante tebes, atu rona peritu sira no troka hanoin kona-ba oinsá atu harii Tribunál Permanente Arbitrajen iha Timor-Leste, hodi haree kona-ba komérsiu entre setór privadu no negosiante sira, hodi solusiona problema sira. Sira ne'ebé mak kaer iha área justisa nian, prokuradór sira, nune'e mós ba iha defensór sira, juís sira, no mós setór privadu rasik. Para nune'e bele entende di'ak liután, i ohin ita konvida peritu na'in-rua ne'ebé maka ita dehan katak esperiénsia ida kleur ona iha área ida-ne'e, señór Gaff, mai husi Amérika, ho señór ida, ohin Martin, mai husi Brazíl. Sira na'in-rua ne'e tinan barak laran servisu hamutuk ho ita, liuliu iha fronteira marítima nian, ajuda hela ekipa ne'e hamutuk ho ita-nia avó Nana, Primeiru-Ministru, durante tinan 8 nia laran. Ne'ebé ohin sira mai fahe sira-nian esperiénsia, ita husu boot ba be sira hotu-hotu ne'ebé mak iha área justisa nian, advogadu fali, ka juís sira ou defensór públiku, sira hotu-hotu bele share hamutuk, fó hanoin, iha loron tomak ne'e para troka sira-nia impresaun, nune'e mós esperiénsia. Iha fatin hanesan, Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, Tribunál Arbitrajen ne'e hanesan vantajen di'ak ida ba Timor-Leste, tanba wainhira adere ba ASEAN no loke investimentu iha rai-laran, bele solusiona problema hirak ne'ebé sempre akontese iha emprezáriu, komersiante no investidór sira. Ha'u hanoin ne'e primeira konferénsia, depois de Timor-Leste hola parte membru ba Tribunál Arbitrajen. I ohin semináriu ida-ne'e, ha'u-nia partisipasaun ne'e, no mós ho ekipa jurídika haree katak ida-ne'e vantajen di'ak ida. Primeiru, hatete katak Timor-Leste mezmu ke país foun, ita agora iha prosesu adezaun ba membru plenu ASEAN, no mós ita tama tiha ona Organizasaun Mundiál Komérsiu, atu atrai investimentu sira presiza mós iha Tribunál Arbitrajen. Ohin ita-boot sira akompaña aprezentasaun, Tribunál Arbitrajen ne'e la halo desizaun sira fó penalidade. Buka solusaun, liuliu ita bolu kona-ba konsiliasaun ne'e. Ne'ebé ita haree katak ida-ne'e atu ajuda, la'ós kazu hotu tenke ba tribunál. Maibé iha forma ida atu pihak na'in-rua mak sente disputa parte rua. Bele emprezáriu, emprezáriu, emprezáriu ho Estadu, ho governu, problema rai, problema kontratu sira, bele solusaun ida liuhusi konsiliasaun, ou solusaun liuhusi tribunál be arbitrajen. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e vantajen ida boot tebes. Para ita haree katak mundu ohin loron mós tau matan hela. Ita rai barbarak instala tiha ona tribunál arbitrajen. Ita seidauk, ita adere ona tinan kotuk, ita iha tiha ona lei ne'ebé maka aprova 2021, maibé agora ita presiza ho semináriu, konferénsia ne'e, atu ita hein took, bainhira bele instala tribunál arbitrajen ne'e, atu nune'e bele fó kondisoens di'ak liután ba komersiante sira, ba emprezáriu sira, mós ba investidór sira. Objetivu prinsipál husi semináriu ne'e atu rona peritu sira husi nasaun sira seluk, hodi aumenta liu koñesimentu kona-ba papél Tribunál Permanente Arbitrajen nian, oinsá Timor-Leste bele asesu ho efetivu ba mekanizmu sira kona-ba rezolusaun pasífika ba disputa internasionál sira ne'ebé Tribunál Permanente Arbitrajen oferese. José Mendes Jacinto Fuca, GMN.